Ih, Haji mau putar nih. Kalau panas, kah? Out. Bagus. Apa? Sepatu sebelah kanan. Saya beli sebelah sana. Kalau sini masih bagus, tukar ke kanan. Hei, kau beli sepatu? Ambil sepatu, Pak, ya? 12. Su lama seng bermain begitu lai. Seng tau bola. Lama ya. Seng bamunyi. Lu 1 minggu sini dolo. 1 minggu sini dolo baru lia. Gila, 1 minggu dolo. Itu kada tahu. Out. Bola pasti seng lari. Bola seng biasa dia bola itu. Reket pecah. Oh, tabla, iya. Wah, ngalah kaya apa itu? Masuk kan? Masuk. Masuk, tenga-tenga. Tenga garis, tenga. Iya, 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 iya. Kena atas, kena atas. Kena gedung. Kena dia pung kumis. Iyo, iyo. Manis, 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 manis. Wangala. Memang skola lama lai. Seng pegang ini masih kuat. Kuat. Kau masih kan? Ulang, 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 ulang. Kena lawa-lawa. Oh! Kalo tagigit kan seng tau. Memang ni, laki-laki tarbang-tarbang kaya macam. Kaya sayap. Kaya pangeran. Salah. Biar lambat tapi selamat. Hukum mati, tarangka kapala pica. Weh, serang itu dapa? Sama-sama dapa serang. Sapa yang jatuh itu? Buang anak. Bola macam rem bagitu. Siapa ini? Siapa? Di Bandung. Di sana sama siapa punya? Siapa? Baru kemarin kemarin, siapa kemarin? Kemarin kan? Oh iya, berapa ya? Berapa ya? Dia bilang dia tarbang-tarbang tu e. Mengalah laki. Wasit minum dolo. Hah? Ngalah, bakso seng panas nih. Main pertama kita hosa. Beta bosan di sini. Beta masih di lapangan, sebentar. Iya. Main takikis lai. Poin, ya. Berapa masih? 3-1, 3-3. Ya, sama. Iya. 20 menit. Woi. Nomor 2 maeng apa ini? Mau kira kata sapa ini muka itu? Heh? Itu tembok di muka itu. Ancor, ancor Babilonia. Minum aer, minum aer, minum aer dong. Beta su bilang dia tarbang-tarbang e, dia. Makang bakso. Bakso boleh. Masuk di dalam ruangan. Mama mia, beta su bilang kamorang, dia pake baju benteng, bilang benteng. Dia benteng pertahanan. Dari sini silau seng dapa lia mo. Katong menghadap saja nih, dari sini saja. Ini paling tarenak e. Ini paling tarenak. Cica. Tadi. Seng babunyi. Hah? Seng babunyi.